eres mejor que un empleo de mierda que detestas. Tú no eres mejor que vivir tu mejor vida. Todos podéis vivir vuestra mejor vida. Si de verdad queréis y vais a poner todo en el asador y vais a empezar a escuchar a gente que tiene resultados reales en la vida real, dejar de escuchar a profesores de universidad, FPs, fucking bachillerato, que tienen una panza y son empleados que generan una fucking mierda. Tú también lo puedes hacer. Eso es lo que enseño en la sala Tu Primer Millón. A crear líderes. Resultados en la vida real, bro.